Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, students. Morning, Miss. How are you today? I'm good, thank you. Fine, thank you. Okay, before we start the lesson, let's try together. Okay, finish. Okay, students, are you ready for today's lesson? Ready? Yes. Yang semangat. Ready, Miss? Okay. Panas. Sebelum memulai pelajaran, Miss akan absen. Dia Hanu, Laura Susana Putri, present. Najwa, Miss Lina, present. Sintia Mawati, oke. Sebelumnya, Miss mau tanya dulu. Apa yang kalian pikirkan tentang uang saku? Buat jajan. Uang jajan? Enggak. Yang kalian pikirkan tentang uang saku, menabung kah? Atau beli makanan kah? Belanja kah? Menabung. Shopping. Shopping. Oke. Nah, selanjutnya Miss mau tanya kalian, kalau ada uang saku, lebih baik menabung atau belanja dulu? Jajan. Jajan. Kalau lapar belanja. Oke, semakin baik Thank you for your answer. Ada yang tahu topik hari ini tentang apa? Pocket money. Iya. Tentang pocket money. Nah, learning objectives for the lesson. First, understand needs and wants. Memahami kebutuhan dan keinginan. Dan yang kedua adalah mempelajari kosakata tentang uang. Dan yang ketiga adalah memahami text procedure. And last, write a simple procedure text. Ada yang tahu apa itu text procedure? Iya, langkah-langkah. Procedure text is a type of text that explains how to do something step by step. Nah, dalam text procedure yang pertama ada apa? Yang pertama ada step. Iya, di atas stepnya ada apa? Title. Yang pertama title, the name of the activity or process. And the second, tools or materials, things need to do the activity. And the last step, a series of interactions managed in order. Good. Now let's slide. Okay. Slide selanjutnya ada vocabulary. Yang pertama ada save. Apa itu save? Simpan. Ya, simpan. Dan ada spend, budget, pocket money, need, and want. Nah, konsepnya ada dua dalam pembelajaran ini, yaitu ada need dan want. Need itu seperti food, goods, and transport. Nah, need itu something important for life. Dan when itu something not necessary, seperti snack dan games. Next. Nah, Miss ada dua pertanyaan. Yang pertama, mention one need and one when in your daily life as a student. And the second, why is it important to separate needs and wants when spending money? Sebelumnya, Miss mau kalian berkelompok. Dua orang ya. Nah, setelah kalian memahami isi dari pertanyaan ini, Miss mau perwakilan kelompoknya maju menjawab pertanyaan dan menuliskan di papan tulis.
pertanyaan pertama itu cukup beberapa kata atau satu sentence, satu kalimat. Oke, Miss kasih waktu 1 menit. Why is important to separate needs and wants when spending money? Satu kebutuhan dan satu keinginan dalam kehidupan kalian sehari-hari, dan yang kedua itu kenapa penting membedakan antara kebutuhan dan keinginan. Oke, ada yang bisa menjawab? Silakan diskusi dulu dengan teman sekelompoknya. Saya, ya, Miss Ina, silakan maju. Ada yang bisa jawab pertanyaan nomor 2? Farah atau Najwa? Oke. Thank you, Najwa. Nah, yang pertama, jawabannya need itu seperti book, food, transportation. Dan wants itu snack, game, and toy. Untuk pertanyaan yang nomor 2, why is it important to separate needs and wants when spending money? To manage our money wisely. Okay, thank you, Miss Lina and Najwa. And the next, Miss akan membagikan worksheet. Silakan tulis namanya dan kelas. Sudah tulis nama dan kelasnya? Sekarang jawab sesuai instruksi. Write a simple procedure text about how to manage your pocket money. Yang pertama, title, tulis titelnya apa, kemudian tools and materials, and the last step. 1-2 menit ya untuk menjawab pertanyaan. Oke, sudah semua? Sudah. Nah, sekarang diminta satu orang untuk menyampaikan hasil dari jawabannya. Oke, ada yang bisa? Ada yang mau menyampaikan? Oke, Farah. Yang pertama dulu title. Title-nya itu How to Manage My Pocket Money. Toolsnya atau materialsnya pocket money, notebook, and pad. Stepnya yang pertama, I receive my pocket money from my parents every day. Oke. Terus step selanjutnya, I make a simple plan to divide my money for needs and wants. Then the next step is I buy only important things like food and school supplies. Then the last, I save some of my pocket money for future needs. Okay, thank you for your question, Farah. Closing and reflection. Nah, mau kumpulkan dulu worksheet. Oke, thank
Thank you. Thank you. Tiga. Sebelum Miss mengakhiri kelas pada hari ini, Miss mau tanya dulu nih. Kosakata baru apa yang dapat kalian pelajari dalam pembelajaran hari ini? Kelas tadi. Satu saja. Satu orang satu. Saya wisely. Apa? Wisely. Wisely. Oke, Farah? Apa kosakata baru yang dapat dipelajari? Supply. Dia manage. Nana? Pocket money. Pocket money. Okay. Very good. Thank you, students. And the last, the conclusion for the class today. Good money management help us become more responsible and disciplined in daily life. It helps us control spending, priorities, needs, overwhelms, and save money for the future. Okay, today we learned about personal money management. Good job, everyone. And thank you for your attention for today. You did a good job. See you next meeting. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.